Palsapat Rumah Gadang Minangkabau Lanjutan. Maksudnya lanjutan dua, janjang. Janjang maksudnya rumah, janjang rumah gadang. Janjangnyo mambao tagak, ajuah dari Banuaran, tiruan dari tanah Makkah, bukan buatan urang kini, buatan tukang saisuak, tukang buruak mugah basawan. Gambaran janjang, rupo bagai harimau ka manangkok, bagai sisikok ka manyimba, umpamo gajah ka mandorong, bagai ka ula ka mancotok, sayang saketek indak manangkok. Alaman rumah lua, sampiang kanan, papan singkoknyo, gandengan, papan singkok gandengannyo. Tanjuang baliknyo bajuntaian, kaik mangaik pucuak rabuang, ukia nan banyak baragam rabam, tiok papan ado gambaran, ukia banamo kaluak paku. Tuturan atok rumah gadang. Tuturan banamo labah mangirok, bagai mangindo tabik patang. Adang-adang managuah pagi, adang-adang managuah patang. Gonjong rumah gadang. Gonjongnyo rabuang mambucuik, pacuan turangnyo alang ka tabang, pacuan turangnyo alang ka tabang. Singoknyo alang babega, parengnyo bulan sahari, kasaonyo perak baelo, lahenyo perak balabiah. Maksudnya, lahenyo parak balapiah. Atoknyo silayang-layang mandi, bagaikan soledam jo matohari. Ereang-ereang sirang ka lari, antiang-antiang kumbang ka manyasok. Tiang suduik rumah, rumah gadang. Maksudnya, tiang suduik sambah rumah gadang. Tiang suduik sambah manyambah, tiang tangah rajo babandiang, pintu ketek camin talayang, pintu gadang panaguah alek, sasaknyo riak mamacah, parannyo si ula gerang, banduanyo si ula lidi, palupuahnyo mayang taurai, palancanyo nilam tak jadi, kupang-kupang suko mananti. Tiangnya, tiang rumah gadang. Tiang panjangnyo alua 12, tiang randahnyo alua salapan. Ado laki-laki bahikamaik, si rajo bak diri namo tuyang panjangnyo. Kayu banamo kayu tareh, tareh usali kayu jati, tareh cindano kayu kerang. Tumbuah di dusun maso dahulu, pucuak manyapu langik ijau, urek talunjam ka Pitalo, dahan mamaku Pulau Paco. Dek urang manabang kayu, dek urang manabang kayu ko, lah sarumah timbunan bahan, lah sabuah timbunan kayu. Oke, Pak Yus.